Mali. Tura, akken teẓram, xdem tɛawed remanier uya d tarbaɛt teknik-ines, tarbaɛt teknik-ines tura ɣef uqerruy-is José Riga, iruḥ Ɛmer Swayeḥ, iruḥ, yuɣal ar Tunes, tura d José Riga, tmurt n la Belgique, yewweḍ-d acḥal aya ibedd ɣer les stages n la JSK. Wid yesɛa tura sin yemɛawnen, yiwen d Ayt Ḥmed Leɛmara, yedda-d yid-s asmi i d-yewweḍ. Wis sin d Wasim Muɛella, yella niqal d Ɛmer Swayeḥ, iruḥ, yesɛa kra iɣeblan personnel. Taggara, yuɣal-d ad ikemmel leqdic-ines di la JSK comme adjoint diɣenni i José Riga. Tarbaɛt n la JSK tbeddel diɣenni le préparateur physique-ines. Tura d Muḥemmed Rezqi Waslati, d netta ara yuɣalen d préparateur physique. Ma d l'entraîneur des gardiens, akken teẓram, d Ḥamnad, d netta ara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. Voilà, nettkemmil.